Anyang laki din! Ala, nagkutong kamot ng Lisa. Di kan samot ng mangmangan. Ay na, Linda. Sigud mat anak ko tungak. Kababagik daytoy. Saan mo akababagi day ta, Lisa? Nalukmag kamot iti palagkita. Anya? Kasla kamot ng impasikig abigao ako nada. Anya? Naging pisan day tabagim, Lisa. Ay na, di mo kumamot baybay antibagim Mabibi iti apit mo no di ka mangan iti adaw. Mang mga anak mo't iti husto. Ngam talaga sa anak alumukmag. Talaga kababagik daytoyan, Linda. Apay nga ta, tatang. Day, Tunggal makita nak ni Linda. Ibaga na nagkutungak ka no. Kat talaga mo't anarapis ti pamagi. anya nga tinsungbat mo. Imbagak akababagi kon tinarapis. Mang mga anak mo't iti husto. Ngam sa anak latamot alumukmag. Ako nak. Ay, di mo latan ikaskaso ni Linda. Lisa, anak ko. Amumot yung tugali na niya, babae. Dito lagdildilaw, tararamidin na. Wan nga ron tatang. Ngam makapasair mo't itirik na numaminsan. Ay, talaga masair tirik nam. Ano pampanunutem latan ti bagbaga na niya, Linda. Tatang. Malaing kakidin ida saranti ka na niya, anak mo. Itay pa'y kano, amabisay. Wan, tatang. Oh, papanan nyo nga agina, Lisa. Nakapulis kayo mat. Ije tiyandaan, Linda. Ingka man gumatang iti masapsapol, ije balay. Ay, sus! Nagkutong dayto anak mo, Lisa. Di mun samot pakpakanan. Ha? Agpada kayo anagrapis. Naging pisti ping-ping kan lapayag ti anak mo. Kababagi ti anak ko tinakutong, Linda. Mangmangan mat iti husto. Ngam nakutong lata. Igatangam ngamin iti vitamins tapno rumawot amangan. Nagalas akitaan no nagkutong. Ha? Amangan no agangin iti napigsa. Agpada kayon amay tayab. Anya? Ay, piman kayo mo't nga gina. Nagbit kayo, muta nakitinda iti anak mo, Lisa, anak ka. Wen tatang. Jay mo't lakasapulan tayo at iginatang mi. Ay, Nay, apa nagsinay ka ngay. pampanunutak dagiti ibagbaga ni Linda, tatang. Anya man ang timbaga naking kaya. Jak kanu pakpakanan anaimbag ti anak ko. Isu nagkutong. Anya? Agpata kami kanu anarapis iti anak ko. Isu nga agpampanunutak, tatang. Anya nga iti pampanunutan man ka. Kababagi mo't at talaga ti anak ko tinakutong. Saan kami pa'y mo't alimukmag? Ay na, patpatyam to madaya Linda. Di mo unay pampanunutan, nagiti bagbaga naking ka. Nga makapasair mo't itirik na, tatang. Laplap-tak lang ti agsao. Tapno saan mo't amasair tirik na na. Wan, di mo latan tutupahan ti kasking kwa na. Agsakit lang ti ulom. Anya kamutan sami, nagrawot ka amangan. Magbisina nga rod. Napanuga ka nagapoy, ti trabaho ko. Day talatan mangmangan tar aramidom. Apay, saan amabannog day tangiwat mo ngagngal-ngal-ngal? Stop talking. Amang mga anak, sumanaw ka. Nagbit amay bus ti bagas kan si daan gapo iti kinarawot mo amangan. Na! Mangibati ka iti si daan tanurabi ay. Di mo ibusan amin. Panunutom ti kadwam Nay, si kamag ti lumabas dito'y paraangak, unyol. Wan Linda, lumabasak diti paraangan niya. Ay, mabit lang, unyol. Oh, apay ka di Linda? Aday bagam? Ay sos, makalawas laang adi ka nagawid dito lugar tayo. Nagadun ti kaapa ni Lisa nga asawam. Anya? Man nakiapa ni Lisa. May sa akong akaapa na. Gurguraan nakngawang gagapo na. Nay, saan mo't aman nakiapa ti asawak, Linda?
Itaman pa yung adda ka apa na. Ay naunyol, nagalas ti ugali ni Lisa nga asawam. Nagsintir pa'y. No adda di na magustuhan asarita, sintir na mutan. Hala, bayam takasaritak ni Lisa, Linda. Pasensya kan, no adda man madingin naramid kang kati asawak. Also amin nga imbagbagakan ka ni Linda, onyol lakay. Awan di ka apak dito'y lugar tayo. Ay, kun kat apalso dagit imbagbagana, Lisa, bakit? Jakpat yun na maaramid mo ti bagbagana. Jak ugali ti makiap-apa lakay, abom dayta. Ay kat amok bakit? Nasingpet ka nga asawa. Jakpay nakita nakiapa ka kadagiti karuba. Talaga mat lakay. Nagalas nga ugali dayta. Saan niya agbalbalew ni Linda? Nagalaslat ta, ti ugali na. Nakut-kut tong may tasimang patnunyol nga asawam, Lisa. Ha? Kasla dipig asaba ti rupa na. Naparigat siguro ti bagi nang agtrab-trabaho iti construction. Kababagi mi tinakot tong Linda. Sigod mat akas jay ti pamagi ni onyol nga asawa. Ad-adda itan akimutong ni unyol. Nagngisit lang arudan, ad-adda pa'y ang imisit. Gaputa nagpudot iti ayan nang agtrab-trabaho. Ha? Sa bagay, agbagay kayo launay kini unyol nga asawam. Agpada kayo anangisit. Day talang ngipin niyo, tinapo daw. Anya? Kaanakan Lisa, di mo ipalubos nga uyawan nakalatan ni Linda. Rumbeng amasursurom ti lumaban. Jak kayat atutupan ti kaskan kwa na, anti. Amoy umatan ti ugali dayjay, babae. Wen nga masansanan nga uyawan na ka. Sana dakas, no maparik na amat basit iti nasakit asao. Anya? Talaga asansanan na ti manguyaw kada kayo, no baybay amlatan. Anti? Agsaksakit latan ti riknam, gapu kadagiti nagalas nga ibagbagana. Dumngeg ka, ta isuro ka, no anya ti rumbeng nga aramidem. Nilindamot ana uyaw ti lumabas dito'y paraangan ni. Nakapulas mat. Sa dino nga tati papanan na. Dayto yun ti gundaway ko. Tapno mabalas ko mat. Aramidak ti insuro ni Auntie Caridad kanya. Daytan. Papanam, Linda! Mapanak makitsenda, Lisa. Aldaw nga minti tsenda ita. Mapan ka makitsenda akas tati langam, Linda? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kasla ka latay nag-lipstick akarag. Anya? Italaang makakita iti na make-upan akarag. Nagdadakkel ti matam, ngam nagbabasid mo, tilapayag mo. Anya? Ay no saan lang adakes ti mangdangran iti tao inaramid kon. Asino ti kaguram, Linda? Dayjay Alisa, kunamlan asino agsasaw. Apay, anyat inaramid na kang kaya. Inuyaw nakit din tiyawanan bain a babae. Anya? Kunamlan iso ti kapintasan di ti rabaw ti daga. Pwe! Ay, aguri ka man. Anyat imbaga na, ta apay akas taon ti pungto mo. Imbaga nakit din akasla kanon na lipstick kan akarag. Anya? Apay ngay akatawaan nak sa me. Pasensya kan, Linda. Agrup-rupa akka di akarag sa me. Sungbatan nakman. Ay, jay jay... Apay adi ka makasungbat. Na. Agrup-rupa akka di akarag. Kuna? Saan, Linda, bakit? Saan mo karupropa ti karag? Jay karag ti akin karupropa kan ka. Anya?
masangpot di ta tersena. Soft drinks, kan tinapay ti ginatang na. Ay, asidag akon kan kwa na. Si kamot ti masangpot dito tersena, Linda. Ha? Kunak no tao lang ti agmerienda. Oray gayam mo't bakas agmerienda mat. Anya? Siyak ka di ti pangibagbagaam iti bakas, Lisa. Awan mo't sa bali a bakas dito yan niya. Ay. Diyak kayat day tangay bagbagam, Lisa. Nay, di ka kumamot agpungtot Linda. Ibagbagak laang mat tipod no. Anya? Ay sus, nagalas. Ew! Anya tinagalas asasawam dita? Nagdakkal ti bagem, ngam kulapit mat dagiti saka ken imam. Nagbasit ti ulom, ngam nagdadakkal mat ti matang. Anya? Sinalbag day ya babae? Awanan bain? Kunamlan asino nga agsasaw? Ha? Sino man ang tika, Pamlinda? Dayja Alisa Ah, nagalas ti ugali na. Inuyaw nakmanan. anya tinbaga na yamanan. Kasla ka no grup-grup pa abakals. Kat agpay, anya, imbaga na tikasta? Katuan, nagbasit ka no ti ulo. Ngam nagdadakkel ti mata. Anya, Saan naglablabos day kay tatalaga agdis nugak Ay. tingiw-ngiw na. Aldawan, kartingak ti magna. Maladaw akon iti papanak. Sapay nagputot ti panawan. Nilisa ti masabat ko iti dalan. Liklikak ti awanan baing a babae. Linda! Mabait laang! Diyak ti kaskaso. Kaslaawan tinangog ko. Makaamukay ti biyag mo. Mabait laang kunak! Ada ibagakan ka! Sinarbagan ang babae. Umasidagan kanyak. Anya nga't manan ayat ibagana. Apay alikliklikan nak, Linda! Anyat ibagam ayakan niyak, Lisa. Awan! Sinalbag ka. Awan mat gayam ti bagam kanyak. Apay nga inayaban nakpay laan. Na, apay nga gnirsi ka. Anya ti kayat asawan ti panagnirsem. Rumwar ka, kasta tilangam, Linda. Anya kumati parikot iti langak, Lisa. Kas kala agrup-ro pa ako laaw. Umatidog day tasipit mo no makaungungot ka. Anya, inyarig nak iti kulaaw. Wan, Linda. Uray anya nga tati aramidom iti pagem. Nalaad ka lata. Anya, Uray make upam aging gadita tenged mo. Saanan nga agbaliw tilangam. Si kalata ni Linda. Abarda ngisit. Kan, kasla na gumukan ti tukling ti buok na. anya. Manjakaw! Diyak kayatan ti Romar. Nagsangit ti bagbaga kanyak day Jalisa. Nagdagsan ti barukong ko. di ka man nagsangit dita. Saan ka di nga aramin mo mutlang dita? Nakakaasi idi ni Lisa nga uyawam. Inramraman mo pa iti pamilya na. Sami. Tunggal agsabat ka idi kan Lisa. Uyawam. Kastamutan nga uyawam ti anak na ti asawa na. Sami. Masakitan kami lagayam. Pwede nagbalatakan kater aramidom iday. Nalabos ti panang uyaw mo idi kan ni Lisa. Sami lang ay. Iso ngawang karbo nga magsakit, tinakam na. Aramid mo idi. Ito, sikat ti mabalsan. Agsakit tinakam mo. Teramidam bakay. Kastawi, denggam. Agsingsingpet kan. Wun! Apay nga imay ka diti balay, Linda. Imaya, gaputa kayat ko tagki daw iti pamakawan, Lisa. Ha?
No anyaman dagiti madi nga inararamid ko idi, pakawanan na ko man. Linda, Inuy-uyaw ka idi, kastamot ti pamilyam. Nasakit gayam ti mabalsan. ita, ammo mong tirik na ti baoy-uyaw, Linda. Di ka madanagan. Gaputa kun kunaklaang dayjay. Ha? Imparik naklakan ka, no anya tirik na ti maoy-uyaw. Oh, nasaya ata naka-Ameriskan. Wan Lisa, naka-Ameris akon. Jakon ulitin dayjay nga inaramid ko. Agsingsing pet akon. Ala, pakawanan kan. Kat pakawanan nakmat, no napasakitak tirik nam. Wan Lisa, agpinakawantan. Madigayam ti aguy-uyaw. Gaputan na sakit mat ti mauyaw. Amok itan tirik nana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw. Anya laki din, insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.